PLT Wali Kota Banjarmasin menyatakan belum ada mengeluarkan rekomendasi terkait pembelajaran tatap muka nang sudah mulai digelar di empat sekolah menengah pertama negeri di Banjarmasin. Bahkan, Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin hingga wayah ini belum ada laporan dari Disdik Banjarmasin terkait pelaksanaan pembelajaran tatap muka nang sudah mulai diberlakukan. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansyah, ditakuni Prima TV baisukan Selasa 17 November 2020 menyatakan belum ada mengeluarkan rekomendasi terkait pembelajaran tatap muka yang sudah mulai digelar di empat sekolah menengah pertama negeri di Banjarmasin. Bahkan Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin ini memadahkan hingga wahini dari Disdik Banjarmasin belum ada yang memberikan laporan kepada Satgas terkait pelaksanaan pembelajaran tatap muka yang sudah mulai diberlakukan tersebut. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Totok Agus Daryanto, ditakuni di sela mendampingi Komisi 4 DPD Banjarmasin, kunjungan ke SMP Negeri 7 Banjarmasin jelang tengah hari Selasa, 17 November 2020 menyatakan hanya ada kesalahpahaman karena yang belum mendapatkan izin adalah belajar tatap muka. Sedangkan yang Dinas Pendidikan wahini lakukan pada empat sekolah SMP negeri adalah simulasi belajar tatap muka. Bahkan nota dinas simulasi belajar tatap muka ini sudah disetujui PLT Wali Kota Banjarmasin. Izin dari Yang belum mendapatkan ngomong, Pak. Gini, yang belum mendapatkan izin itu yang tatap muka. Memang belum, kita belum izin. Tapi kalau untuk simulasi, kita sudah membuat apa, nota dinas dan alhamdulillah Pak Wali Kota, Pak PLT Wali Kota menyetujui. Nota dinasnya gitu. Tuh kada bepadah lawan sidin kah, jadi yang ngamuk-ngamuk dikit tuh. Nah, sidin mungkin pertanyaan pertama mungkin kan karena dia dikiranya tatap muka. Bukan, bukan tatap muka ya. Ini kan baru simulasi. Anu aja, apa, salah paham aja ya. Berarti sebelumnya kada ada koordinasi berarti ini. Berarti terkoordinasi aja lah, Pak, dengan Insya Allah di dalam apa, di nota dinas saya ada jadwalnya, ada sekolahannya, semuanya lengkap ya. Secara teknis sudah ada semua. Sudah dilaporkan dengan PLT-nya, Pak? Ya, dia tanda tangan setuju, Pak. Ada nota dinas kan beliau tanda tangan setuju ya. Oke, terima kasih. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah berharap SKPD terkait menyampaikan mekanisme pola atau simulasi sekolah tatap muka ini kepada kepala daerah supaya kada timbul miskomunikasi. Dinas Pendidikan pun ditegaskan politisi Partai Golkar ini juga harus berkoordinasi dengan Komisi 4 DPRD Banjarmasin. Diharapkan untuk saling berkoordinasi, mengkomunikasikan baik itu kepada kepala daerah dan kepada mitra kerja Komisi 4. Termasuk tim gugus, Bu, lah? Termasuk tim gugus, itu harus ada lampu hijau dari tim gugus minimal gitu kan. Jadi kalau tim gugus sudah memberikan apa, lampu hijau untuk mengarah ke sekolah tatap muka, bisa saja dilaksanakan, dan itu pun juga harus dengan catatan persetujuan oleh orang tua siswa maupun siswi dari sekolah tersebut.